Күндү көрөчүлөр. Быйыл 2-нче сүүрбэ сылга элбэх кḻлүṇнэ сүүһүнэн ахсааннаах эдэр ыччатын иитэн үөлэтэн таһаарбыт олох киэҥ аартыгар үктэннэрбит тапталлаах оскуолабыт тḻрүттэммитэ сүүс-5 сыла. Оскуола историятын страницаларын арыян көрдөккө 2-15 сыллаахха уонтун эре тахса ыыллаах Малыкайга мэҥэжэктээҕи Иннокентий таҥаратын дьиэтин иһинэн оскуола хыллыбыт. Бастаан онно Агабыт Попов Николай Степанович биис оҕото үөрэммиттэр, кэлин Степан Габышев Агабыт күтүөтэ оҕолорун үөрэттербит. Кэлин эбиллэн атын оҕолор эмиэ үөрэнэр булбуттар, онно таҥара үөрэҕин нуучча азбукатын уонна суоту үөрэтэллэри үһү. Учууталларынан өр сылларга нууччале чүөгэ кэлин Жокускайттан сылдьар учуутал Капитон Васильевич Степан Агабыт уонна Грозный диэн аатынан биллэр диак үөрэппиттерэ ахтыллар. Үөрэти инаар нууччалыы тылынан уун таҥара мэлииппэлэрин Иисус аахтараллар эбит. Малдьаҕар нэһилиигин олохтоҕо Ньукулай лэппириинеп ахтарынан бастакы 2-3 группалар оҕолоро сүүрбэ буолан биир хоска симсен олорон үөрэнэллэре түмүгэр нууччалыы сыысхала суох суруйар кэпсэтэр булбуттар. Церковный приходской оскуолаҕа 1909-1913 сылларга саха биллиилээх государственный деятельлэрэ Степан Васильевич Васильев онна Михаил Васильевич Мегежекскай үөрэммиттерэ. 1934-35 үөрэх сылыгар оскуолабыт 7 класстаах оскуола болбута. Эти кэмтэн саҕалаан уонунан көстөөх сирдэр кыра оскуолалара сабыллан ыраах участоктортон маайттан, эҥээрдиктэн, улахан күөлтэн, аларттан, кукаакыттан оҕолорун үөреттерээри элбэх ыал Малыкайга көһөн киирэн олохсуйбуттара. 7 класстаах оскуола выпускниктарыттан наука доктордара Алексеев Егор Егорович, Кириллин Андрей Дмитриевич, Афанасьев Дмитрий Егорович үгүс советской партийный государственный үлэһиттэр народ хаайсытын арас салааларын үтүүлээх үлэһиттерэ булбут үтүүкэннээх дьон эмиэ бүтэрбиттерэ. Сүүстен тахса оскуола выпускнига фашистская халабырдьаттары утары уоттаах сериге хорсуннук охсуспуттара. Сери сылларгар оскуола сүүрбэччэ учуутала үлэһитэ фронга ыҥырыллыбыттара, геройдуу быһыыларын көрдөрбүттерэ. Салгы 1954-55 үөрэх сылыттан оскуолабыт ситэн хотон мэгэжэк түбэтигэр бастыкы соҕотох орту үөрэҕэ биэрэр дьоһуннаах үөрэх тыһыта булбута. Ааспытыйа 6 тонус, 7 тонус, агуонус сылларгар Малыкай орто оскуолатыгар хатыы, малдьаҕар, чуукаар 7-9 класстаах оскуолатын бүтэрбит ыччаттар түмсен үөрэнэр бас көс оскуолалары болбута. Оскуоланы арас сылларга үлэлээн ааспыт директордар салайбыттара. Ол Шадрин Григорий Абрамович, Таюрский Меркурий Михайлович, Прокопьев Николай Иванович, Платонов Николай Прокопьевич, Семенов Василий Алексеевич, Күүстээх Баска, Сери кытыылааҕа Павлов Василий Семенович, Иванов Дмитрий Николаевич, Михайлов Егорий Фтропьевич, 1969 сылтан 2-3 сылга диэри оскуоланы салайбыт Иван Савич Анисимов курдук үтүүкэннээх салайаччылар. Кинилэр аттара оскуола историятыгар комисс букуманнан суруллан хаалыахтара. Орто оскуола булугуттан барыллаан аагаһыҥҥа 65 сыл устата үс тыһынчаттан тахса ыччат үөрэнэн иитиллэн дойду республика Нюрба районун төрөбүт Малыкайбыт социальный экономической сайдыытыгар бээлэрин тустаах кылааттарын киллэрэллэр. Күн бүгүн элбэх эдэр ыччаты далаһа кэбиэн олох киэҥ аартыгар таһаарбыт тапталлаах оскуолабыт териллибитэ сүүс-5 сылын белиэтиир кэдэ белиэ даататын 2-12 сыл бастың учуутала республикатааҕы күрэх кыйыылааҕа Ушканов Федор Федорович салайаччылаах 292 үөрэнээччилээх, 293 төрөппүттээх, 412 учууталлаах, 12 педүлэһиттээх, 36 түйэх үлэһиттээх улахан коллектив элбэх жоһон ситиһиилээх өрө көтөҕүллэн туран көрсөр.